Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Meitei Kuki rot khamaratli thisang kahai kathi-ngun 64 shimkhurli mishok haira. All India Gramin Dak Sevak Union na nationwide strike haophok haira. Lok Sabha security breach wui rot khamaratli MPs 14li suspend sāhaira. Laikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao aya clear khur ina pāmilei, paobing maisa ina nganāngarumsa. Manipur rot khamaratli thisangda morgue li haikasā kathi-ngun 64 shimkhur theisāli mishok haira. Kachāng shini langkahai chili victims bingwui phum chifa khuikāmi khavai kathi-ngunbing chi Imphal morgue wui eina Air Force choppers na ichichashiwui district pamli khuivāmi haira. Victims bingwui phum kachifa khayākashi kala ichichashi ngashan dharmawui chatkhana eina khuikāmi khavai kathi-ngun khuikhavā pheikar chi Supreme Court na chizi khami athishurda sākhamina. Centre eina state sorkarna yangsangmida kathi-ngunbing chi aya ngathor Central Forces security zanglaga kachishokna. Kathi-ngun chi 60 Kuki-Zo naona kala chi 41 Churachandpur district li khuivā haowa. Kangpokpi district li 19 khuivā haowa. Lākkhavak Churachandpur morgue li haikasā Meitei matiwui kathi-ngun theisāli mishok haira. Indian Post Office li ot kasānaobingna sorkarli protest sāda nationwide indefinite strike haophok haira. All India Gramin Dak Sevak Union na thānda strike sāda khalei chi Manipur Division North East Circle nala zangda athumwui ot kasāli kaphā khangachei khuirā khavai poda lei. Athumna demand sāda khalei chi pung 8wui duty zatkhana kala pension provision leimi khavaila poda lei. Athumna Gramin Dak Seva GST sāda sorkarli otram khangada zingkum 12, 24 kala 36 kakashung athishurda athumwui financial upgrade mathāda chāda sāmi khavaila pohaira. GDS gratuity amount lupā lakh 5 kashung ngasak khavai, GDS eina shimkhurli medical facilities mi khavai poda lei. Ngarai kaja treatment ningchāngda GDS gratuity li department staff li mida khalei thāda milu kachi union china poda lei. GDS eina departmental contribution service discharge benefit scheme, SDBS li khavā 3% wui eina 10% haikhami ningchāngda lei. All India Gramin Dak Sevak Union wui strike Ukhrul Post Office nala sharuk khuida lei. Ukhrul Post Office li permanent staff mati kala extra departmental staff phangāda staff members chikonala protest sāda lei. Union na poda khalei chimang maningla Ukhrul Sub Post Office chili mathāda mayangsang khami maram ngatateidawui vangla protest sāda lei. Post Office chili leiran tarākha maleila makhamathāla backup makhalei, staff leiran makhalei hikathā zangda post office ot mapung phāda masāla kasāngkha rāhaira. Ukhrul District Sub Post Office wui branches Doloi, Dungou, Teinem, Jessami, Chingai kala Kharazom zangda staff ngachapda lei. Sub Post Master MD Khan na kahāng, Ukhrulli Gramin Dak Sevak 31 mang leida lei, branches kaikhali staff members akha khani mang leida lei. Post office mathāda mayangsang khamiwui vang postal services mathāda mamirarthura kala china yaruili sākaza leihaira. Parliament security breach kashokwui chānphor mikhavai sorkarli kasirda Lok Sabha li opposition members na malak eina protest sāhaira. Lok Sabha li security matung makān kahai otshotwui eina mi phangā tukhuihaira. Aya ngazin pao samkaphang eina tangda Delhi Police na suspect katharukalila sakchangda phāda lei. Lok Sabha security breach otshotli Kolkata li kapam Lalit Jha kaho chishutme akhana accused bingli ngasoda kasāna da police na news agency PTI li hānga. Suspects matili tukhuida Anti-Terror Unlawful Activities Prevention Act wui azingli charge sāhaira. Otshot chiwui eina Lok Sabha Secretary na security personnel chishatlila suspended sāhaira. Winter session kapam Parliament li aya opposition na security breach maram ngasan khavai demand sāda rot marat rei sākhuiya. Achahon tarik 13 ngathor Parliament pamda leilakha mi khanina smoke canisters singlaga visitors gallery wui eina ngawok tāda House chamber li yongsang haowa. Mi akhana desk vāzang akhana visitors gallery wui eina smoke kap katā theiya, theikhuiya. House li zangkasā members bingna shāya kaji thākha, khani china khangavao, "Dana saha nahi chalenge" kaji, dictatorship li accept masāmara da khavao chi shai. Naoda khaninili detain sāhaowa. Security breach maramwui vang Home Minister Amit Shah kala Prime Minister Narendra Modi na ngahānkā phalungra da opposition na demand kasā alungli Parliamentary Affairs Minister Pralhad Joshi na tuitak khani move sāmira da MPs tharāda matili suspend sāhaira. Trinamool Congress MP Derek O'Brien na Rajya Sabha wui eina suspend sāda winter session peida mazangpaimara jihaira. MPs bingnala protest kasā House alungli asak avat kahen misconduct wui vang suspend kasāna jidalei. Joshi na kahāng Parliament internal security maram Speaker wui azingli rātaiya. Achahon tarik 4 thang haophok kahai Parliament winter session ajawui tarik 22 thang kupsangra. Tangkhul Naga Long wui President ngapham chiho kahai maram chān ngazek makupsangra thura. TNL President David K Shimray na resign sākahai kapo maram ngasanda aya TNL Longshim kazip TNL Assembly Hall li khuikāya. David K Shimray President TNL na ot mangā makhui kakhuili kasak kachungkha leihao kala shimkhurwui kasak leihaoda otpam eina ngasāmhaoka kachi lairik ngaphei tarik 7 thang misang kahaina. Maram chiwui vang TNL Speaker Shanngam A Shibo na thānda Longshimna munlak eina machuk ngarumda hāngshok hāngzang sālaga TNL Longshim shongza yanreit Resolution Rule 36 azingli mangazek kapaiwui vang ngasonhaira da pao mishoka. Ajakumwui Arjuna Award wui vang Manipur wui khangareonao khanina nominate sāhaira. Hockey khangareonao Sushila Chanu kala Wushu khangareonao Asian Games silver medalist Roshibina Devi aninala 2023 Arjuna Award wui nominees li zangdalei. Ngareo ngahān luiramli India ngaleiwui chuilak kahai Arjuna Award mikhavai ajakum athletes 15wui aming nominate sāhaidalei. Mayarnaowui doubles badminton team Satwiksairaj Rankireddy eina Chirag Shetty li Major Dhyan Chand Khel Ratna Award mira da leidalei. 1961 kum haokaphok Arjuna Award hi India wui second highest sporting honour ngasāya. Hungpungli rungmi kahai Heritage Veteran Cup 2023 Kazingkha FC na yuihaira. Heritage Veteran Society na makhok khami khare Heritage Veteran Cup wui champion Kazingkha FC kala Royal Omega Club na runners up li kupsanga. Ngahān chiwui top scorer Themsongam Loli na tāhaira. Loli na ngahān chili langkai 16 thaisanga. Heritage Veteran Cup 2023 kupkasangwui ranye achahon khuikāda chili former ADC Executive Member YL Philson na masowo sāda vātzanga. Heritage Veteran Society wui Society Gideon Angkang na kahāng, kanchuithei ningkasang chi eina zingkum khararwui awor ngasunda tournament chi langkai kazangwui lungkasan mang maningla mathālak kahai kanchuithei khangareo ngahānli leikashi kala chiwui khararchan celebrate kasāna. Kanchuiphungli kathem hi zingkum eina mataisanga, zingkumna kashap mangasāmana kaji Heritage Veteran Cup hina shākhi ngasāya da hāngsanga. Kha mirinwui mathāmeikap kaji langkai kanchuiphungwui ayarli zanga, kaja ngasotnao semkakhui, rākhara thotli inspire kasā kala community semkakā hibing hina da Gideon Angkang na hānga. Heritage Veteran Cup 2023 kazip chili IGP IK Muivah, SP Ningshem Vashum kala SDO Ukhrul athumnala kakatom chitheida rāzang rāsāya da makhokmena ningkashi phongshoka. Manipur li rot khamarat otshot shok kahai violent accidents bingwui maram yangsang khavai Special Investigation Teams Assamwui police officers khanina charge mihaira. Supreme Court na chizi khami athishurda Special Investigations Team chi Lakhimpur wui SP IPS Anand Meshram Border 2, SP APS Randip Kumar Pura da yangsanga. Anina Manipur maramwui Special Investigation Teams yangkasang charge ngalāngda khuiphok haora da Assam Governor wui notification shokmihaira. Tangkhul Naga Ato Longphangwui phungva kathar kapangsang haira. TNL wui Chief Election Commissioner na long chiwui General Election Result shokmi kahai athishurda Tangkhul Naga Ato Longphangwui Chairman Hunphunnao Wungpam L Shimray na li kapangkhui haira. Vice Chairman na Poinao Vareingam A Shatsang, Speaker na Choitharnao L Ongreiso kala Deputy Speaker sākhavai Nungshong Khunounao KH Timothy li kapangkā haira. Phungva katharbing chiwui otpam tuingashit kakhui otsin Chief Justice DNLK na khuikā khami eina ngasoda Caretaker Chairman na otpam chisin haira. TNAL pamwui awunga Chairman Minganin kala Ruichumnaowui katom khami manga eina ot ungshung khangasak hithāda zatvākida khalei shongzalila katom mi chingkhavai long china poda lei. Ringkaphā Christmas kala khamahai kumthar 2024 ngasāserranu kachi Tangkhul Naga Ato Longphang Office na yaruili hāngchiphunda lei. 66th Shomi Memorial Sports Meet rākhara haptali haophokkida leida lei. Thaisona makhokmida 66 Shomi Memorial Sports Meet rākhara tarik 18 eina haophokta tarik 27 eina tangda rungmira. Ngareo ngahān kazip haokaphokwui masowo Lower Hungpung Public Organization wui Chairman Themmayo MK na sāmira kala kupkasang kazipli Finance Ministry wui Principal Chief Commissioner of Income Tax, IRS, K Timothy Zimik na masowo sāda vāzangra chida lei. 66th Shomi Memorial Sports Meet chi Bakshi Mini Stadium Hungpungli khuikara. Latluida ajawui khamataiya paobing. Meitei Kuki rot khamaratli thisang kahai kathingun 64 shimkhurli mishok haira. All India Gramin Dak Sevak Union na nationwide strike haophok haira. Lok Sabha security breach wui rot khamaratli MPs 14li suspend sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.